أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматияб жамагӀат, диналъул вацал, Аллагьас нилъер мажлис, киназулго гьаниб нилъер мажлис къабул гьабеги. Киназулго гьаниб гьабураб сапар, гьаниб рачӀараб цинги гӀодов чӀей. Щибаб лахӀзат рикӀкӀун аза-азар ажру, аза-азар мунагь тӀаса иналъун гьабизеги гьабеги. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул хъумгу рокьи загьир гьабун, гьесул хӀадисазухъ гӀенеккизе, суннатун наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъазабизе букӀине гьаниб данделъараб нилъер гьеб Аллагьас къабул гьабеги, баракат лъеги Аллагьас киназдаго. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул бицунеб буго, цо гьитӀинабго бицун тела гъосул тӀабигӀат кинаб букӀараб, цо лъугьа-бахъин. То Макка бахъулеб къоялъ гьанив гъолъул бицин гьабуна, гьандар бицин вахлухъа, цинги Макка бахъулеб къоялъ дов Абу Суфьян вугоха, Абу Суфьян бин ХӀарб, досул рокъоб данделъун вугӀан Къурайшал. Гъосе данде гӀемераб, гӀалайгьиссалам аварагасда данде ургъулеб мажлис гьениб гӀуцӀана. ГӀемераб гьесда данде хӀалтӀана гьев. Гьанже дов Макка бахъулеб къоялъ метер баккалда тӀаде жаниб лъугьине авараг вугеб къоялъ къаси гъов кквезе щвана аварагасул асхӀабзабазухъ, разияллагьу гӀангьум, охраналъухъ дов вадин къватӀив вахъарав, цинги щиб бушан Маккатун къватӀивхун доба битӀун азул охраналда тӀаде ккун, ражиги рачӀине букӀана Къурайшазда тӀубан лъачӀогоха, дос ккуна дов Абу Суфьян. Абу Суфьян ккураб мехалъ, кутакалда гъов аварагасе гъос гьабураб захӀмалъиги ракӀалда букӀунев, кутакалда аварагасда ракӀги унтарав чи вукӀанаха, цинги гъодин жо цӀакъ жо чӀвана ГӀумар радияллагьу гӀангьу лъелъалаха. Цинги гъов ГӀумар гъов ккунги рагӀараг векерулев вугоха ГӀумар, гъов ккунги вихьизе гъосда бугеб ццинги букӀинарищха? Дова цинги гъосул кидаго вукӀарав цеве, дова Къурайшазул, дова Маккалда вугеб заманалъ гъосул гьудулав вукӀана ГӀаббас, аварагасул имгӀал ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу. ГӀаббасги векерулев вуго ккун вугев рагӀараг жинда гьудул вугелъул цо ГӀумар ригӀун гъосие цо къварилъи хвасар гьабизе кӀоларидайилан хӀасилу калам. Гьеб мехалъ гӀалайгьиссалам гъов кӀиго цадахъ кколев ва Абу Суфьянги ккура, Абу Суфьянги вугев, аварагги вугев, тӀаде цадахъ ГӀумарги гьениса ГӀаббасги цадахъ кколев. Гьанже азул чӀвазе кколин гьев гьесие тамихӀ шаригӀалъул рагъул заманаялъул хӀукму къотӀизе кколин, чӀвазе къотӀизе кколин ГӀумар радияллагьу гӀангьу, бегьуларин гьев гӀезегӀан хириял Къурайшазул хирияв чи вугин, гъосул яс аварагасулъги, цинги гьев чӀвазе бегьуларин дица, гьесул жо гьабил амун ГӀаббасги радияллагьу гӀангьу гъосухъе бекалъе кӀалъалев. Цо лъикӀ заман чӀун вугун, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, гъозул кӀалъалъ лъугӀанги чӀун, ГӀаббас, ваче дур гьоболги хилъан рокъове гьанисайин абуха. Содоялда жанив ГӀаббасица радияллагьу гӀангьу гъо мукӀурги гьавуна, гъо бусурманги гьавуна Абу Суфьянги радияллагьу гӀангьу. Нахъисеб къоялде бусурманлъун, аварагасул асхӀабги вахъун, цинги тӀовитӀун ккана. Гъолъул мурад щиб, гъолъул щиб бицун нилъеца гьарин, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул мурад буго, бусурманчиясулги мурад буго, нилъерги мурад буго, кӀванагӀан чи алжаналда гӀемер кквей, кӀванагӀан чи витӀараб нухде кквей. Къосараб нухда рукӀун къосун гӀадамал хвей, жужахӀалъур гӀадамал кквей нилъер мурад гьечӀо. Гьедин гӀалайгьиссалам аварагасулги мурад букӀана, кинавниги чи, кигӀан жинде зарал бугев чи алжаналъув вачин. Гъо букӀана гъосул къасдги, гъолъие хӀалтӀулев вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг. Гъосул цинги хӀадисалда батула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул хӀадисалда: «ألا في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله». Чорхолъ, инсанасул чорхолъ цо лага бугила, эб лъикӀлъараб мехалъ. Гьанал кесек бугила, эб лъикӀлъараб мехалъ, черхго лъикӀлъулеб, эб квешлъараб мехалъ, черхго квешлъулеб. Щиб жо гьеб? ألا وهي القلب. Гьебги ракӀ бугилан абун. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб, лъикӀлъараб мехалъ, черхго лъикӀлъулеб, жиб квешлъараб мехалъ, черхго квешлъулеб. Гьеб рагӀи кутакалда варидаб, кутакалда магӀна бугеб жо буго, диналъул вацал. Гьеб ракӀин араб, цинги гьанал кесекин абуна, гьаб ракӀ, гьаб бикьабулеб ракӀ гуро, гьеб чиясул жаница рахъ буго гьебха. РакӀ нилъецаги абула ракӀин абун. РакӀ бохана, ракӀ хӀинкъана, ракӀ бицалъана, ракӀ тӀерелъана, гьелеб ракӀ буго гьеб. Гьеб буго, диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъеца кутакалда нилъерго ракӀалда хадуб хал кквезе кколеб жо. Гьелъ абун буго гӀалайгьиссалам аварагас, гъоб лъикӀлъани черхго лъикӀлъула, гъоб квешлъани черхго квешлъулайин абун. Гьеб ракӀалъул квешлъиялъ, гъоб бицалъиялъ, гъоб квешлъи ккола гъоб бицалъи нилъер мацӀалда. Гъоб бицалъула чи жиндаго лъалеб жоялдаги божуларелъун, лъалелдаги нахъвилълъунарелъун лъугьинегӀан. Гьедин уна гьеб бицалъун. Гьедин абулеб буго, иман щиб жоялъул бицун балда тӀахьазда хъван батула, щиб жо кколеб чиясул иман. Аллагьасдаги аварагасдаги божи. Гьеб божи щиб жо кколеб? ИгӀтикъад, ракӀчӀей, гьеб щиб жо кколеб? Гьеб лъай бугила абулеб цо-цо гӀалимзабаца. Цо-цо абулеб лъай бугила гьеб. Йохъ, лъай гьечӀила гьеб. Лъазе ФиргӀавндаги лъалеб бугечӀищ? Лъазе дов гӀалайгьиссалам аварагасул Мадиналда вачӀиналде Дол руги жугьутӀазеги лъалев вукӀичӀищ дов МухӀаммад вукӀин? Дов авараг вукӀин, дов заманалъ авараг вукӀин лъалеб букӀичӀищ? Бихьунищ, хадиналъ вацал, лъалеб букӀана гъозда гъоб. Лъай гӀолечӀохъе иманалъ. Лъаялда тӀадеги къваригӀун буго гьагъаб ракӀ нахъ битлъин. Истисламул батӀини абулелда шакъ-тӀахьадахъ. Гьагъаб ракӀ нахъ битлъине кколеб буго лъараб жоялда. Илъ магӀна кьола щиб жо? Лъалебги дур бетӀералдаги гӀакълалдаги лъалебги жоялдаги мун данде вахъин вуго гьав ракӀалъул бицалъиялъ. Гьедин вахъана ФиргӀавн, гьедин вахъана Мадиналъул дол жугьутӀал, гьедин гӀемерал къисаби руго, гьедин вахъана Абу Жагьл. Гьесдаги цо гӀагарав чияс гьикъанила, ле, Абу Жагьл, тӀокӀаб кӀиго гьадин мунги дун гуро чи гьечӀо. Бице, гьагъав МухӀаммад авараг вугищ гьагъав чи, вугин абунила гъос. Вагь, гьимагъа мун щайха бусурманлъуларев? Мун музу дица кин теле, чӀухӀиялъха. Лъалеб буго гъосда, лъаниги ракӀ бицалъиялъ биччалечӀо. ХӀисаб бединалъ вацал, киб бакӀалде гьеб ракӀ бахунеб бугебали. Гьединго гьеб гьелъул гӀаксалда гъоб тӀеренлъараб мехалъ, гъозда жаниб Аллагьас такъва лъугьараб мехалъ, нилъеца такъва гъоба жаниб хьихьараб мехалъ, гъоб ракӀ цинги тӀеренлъараб мехалъ, гьедин лъугьуна цинги асхӀабзаби гӀадин, радияллагьу гӀангьум, гьедин лъугьуна чи. Гъорлъи мисал буго асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум. ХӀанзала абулев асхӀабас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, аварагасда: «Я Расулаллагь, нафакъа ХӀанзала». Бичасул авараг, жун мунафикъ вахъанила жиндир. Ва щай мунафикъ вукӀуна, жиндир рекӀелъ нифакъ лъугьанила аварагил абулев гъос. Щай авараг цинги гъосие гӀарз бахъулеб буго аварагасде ХӀанзалатас. Щай ХӀанзалат гьикъана гъос абулеб буго: «Ва дуда аскӀовги мехалъила, Бичасул авараг, жив жинда алжанги жужахӀги бихьулев гӀадин вукӀунила жив, гьадин бихьулев гӀадин вукӀунила жив. Нахъ вутлараб мехалъ цинги гъоб хӀал тӀаса унеб бугила жиндир. Ва дуниялалъ цоги жо вугилаха, дуниялалде вуссун вугила жив». Гьеб мехалъ гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «Гьединги букӀун жо букӀунила ХӀанзалайилан абха. Дуде жинда аскӀовги гӀадин кидаго рукӀунани нуж, нужеца къватӀазда малаикзабазда кверал рачун хӀал лъугьинаан. Ай, гьедигӀанги ракьалда рачӀарал малаикзабацин рихьулел хӀал, гьедигӀанги тӀеренлъунха. РакӀ тӀеренлъун гьедигӀан цӀикӀкӀун жо буго». Гьелъ амма гӀалайгьиссалам аварагас черхалъ буго гьеб ракӀ, лъикӀлъараб мехалъ лъикӀ черхго лъикӀлъулеб, квешлъараб мехалъ черхго квешлъулеб. Бихьунищ, хадиналъ вацал, гъолъул квешлъиялъе гӀурхъиго букӀун гьечӀо. Гьелъ цинги жакъа нилъецаги хӀисабаб, цинги гьанрицарал гӀемерал проблемабазул, цинги бищун кӀудияб бачӀин магӀдан гьелдасан букӀун буго, ракӀ къойдаса къойде бицанлъун унеб буго инсанасул. Ва бицат гьарулел жал гӀемерлъун ругелъулха. Ва бицалъе цинги тӀад хӀалтӀула шайтӀан, иблис. Бицалъе тӀад хӀалтӀула гӀатӀилъи, бечелъи, рахӀат, дуниявияб рахъ, дуниял. Бицалъе тӀад хӀалтӀула гъодинго цин квешал гьудуламалъи. Гъолда тӀад хӀалтӀизе гъоб бицалъиялъе жакъа гӀемерал питание буго гъолъи щолебха. Нилъеца хадуб хал кквечӀунани чияс, жинда хадуб хал кквечӀунани, жинда ракӀалъе лъугьунеб буго жоялъухъ балагьичӀунани гъов. Гъов бицалъулеб, бицалъулеб, бицалъулеб букӀун буго. Гьелъ цинги, гьелъ буго жамагӀаталда хьвадизеги нилъее бокьулеб гьечӀеб. Гьелъ буго вагӀзаялъ гӀенеккизеги бокьулеб гьечӀеб. Щай гъоб данде бахъине букӀ, данде бахъине букӀ. Лъалеб жо гъосда, лъалебги лъикӀаб букӀинги лъалеб гъосда гъоба, кири букӀинги лъалеб. Гьагъалде данде бахъине букӀунарго бугоан жо гъоб. Гьел диккулеб буго, нилъер иш. Цинги къойдаса къойде ракӀ бицалъулеб, цинги жо буго, гъолъи сабабал рукӀиялъ нилъеца нилъеда хадуб халги кколеб гьечӀолъиялъ. Щивав чияс цо кидаго гьанир рукӀуни киниги, цинги дуниялалъул гурони бицунги гьечӀеб мехалъ, цинги гьаниб букӀун жоялъул гурони бицунги гьечӀеб мехалъ чияс живго, жиндаго хадуб хал кквечӀеб мехалъ, квешаб ракӀалде бачун, гьелъ лъималги квешал. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеца гьаб, нилъер ракӀ гьедигӀан цӀакъ биччазе бегьуларо. Нилъеца гьеб бачине ккола, гьелъие тарбия кьезе ккола, гьеб лъикӀаб бакӀалде, Аллагь рехсолеб мажлисалде, масжидалде, цинги устарас къачӀа хатму салаваталде, нилъеца лъикӀаб бакӀалде бачанагӀан, лъикӀаб бакӀалде вачӀизабунагӀан, гьеб нилъехъ кида буго, гьениб инги гьабиги. Нилъеда гьеб жо лъикӀаб жо гьелъие гьабунагӀан, дару гьабунагӀан, гъобги мутӀигӀлъула данде бачӀун. Гьеб нилъехъ кодоб буго Аллагьас тун. Нилъеда гьабизе ккола афгӀал пишабихъ. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеца гьезул тӀад ургъизе къваран буго, гьезул тӀад хӀалтӀизе къваран буго. Щивав чиясе Аллагьасдехун бухьен, рекӀелаб бухьен къотӀизе тезе бегьуларо чияс. Аллагьасдехун гьарулеб, Аллагьго кӀалъалев жанисан вукӀине ккола чи, гуронани гъосул гъоб ракӀ цинги тӀубанго данде бахъине ккин буго. Гьедин Аллагьас Къуръаналда абун батула, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, цо аяталда халат къабила: «ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا». Аллагьас аварагасда абулеб гъос: «Мун мутӀигӀлъугела, мун нахъвутлъугела, МухӀаммад, мун аскӀове къагела, من أغفلنا قلبه عن ذكرنا». Дир рехсиялдасан, дир цемалъар гьабуялдасан ракӀ гъапуллъарав чиясе. «وكان أمره فرطا», гьесул гьабулеб жоги гӀадада хварав чиясе. Гьединго Къуръаналда батула: «فويل للقاسية قلوبهم عن ذكرنا». Гьединго цӀа бугила «للقاسية قلوبهم», ракӀал къасавалъарал, цӀцӀалъарал чазе жо рехсиялдасан. Гьединго батула Къуръаналда аят гьадинан: «كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون». Гьезул ракӀалда Кисалила нахъе лъугьунел гьезул ракӀалда дагӀу чӀвазабун бугила гьез гьабуралъун бугеб мунагьазин амухъ, гьез гьабуралъун бугеб квешлъабаца. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьеб кӀвар кьезе кколеб жо буго. Гьелъ нилъер гӀалайгьиссалам аварагас малъун буго дугӀа, Къуръаналда аят буго, цоцазегалда Аллагьас малъун буго: «ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب». Аллагьасда гьаризе нилъеца бихьизабун буго: «ربنا لا تزغ قلوبنا», я БетӀергьан, нижер ракӀал къосинаруге, сверизаруге, «بعد إذ هديتنا», дуца иманги кьун, бусурманчилъунги гьавун тун хадув, ниж къосинаруге, БетӀергьан, къосине риччаге, БетӀергьан, нижер ракӀал. «وهب لنا من لدنك رحمة», цинги дур рахъасан аскӀосан рахӀмат кье, БетӀергьан, нижее, «إنك أنت الوهاب». Гьединго гӀалайгьиссалам аварагас малъун буго: «اللهم يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك». Аллагь, я БетӀергьан, ракӀалзе иш кодоб буго, БетӀергьан, дир ракӀ тӀагӀаталда чӀезабе. Цинги гьединаб дугӀа, гьелъул гьединаб магӀнаялъул Аллагьасда гьарулел рукӀине ккола нилъ: я БетӀергьан, дир ракӀ бицалъизе биччаге, дир ракӀ къосине биччаге, дун дурихъ вуссинаве. Гьеб ракӀалда, цинги гьедин инареб хӀалалда, гьелъие согӀлъи бачӀинареб хӀалалда, гьелъие, гьелда тӀад хӀалтӀулеб гӀилму, нилъер кколаха сулук гӀилму, тасаввуф гӀилму, гьеб устарасухъе арав чи, гьеб гӀилмуялда нахъвилълъун хӀалтӀулев чи, гьев вух битӀун гьелде тӀад хӀалтӀулев чиха. Ну, гьесдаги кӀочен нилъеца бегьуларо, жакъа гьебги нилъер гьениб кколеб буго, гъосде гъоб щиб жо гьабулеб жо, щиб жо гьабулеб лъачӀо, просто гъойги ун, телевизоралъ балагьун чӀумал сорани гӀолебин кколеб, гъудин тӀубалечӀо, диналъул вацал, гъозиги ккунечӀо хӀасил. Щай-щайгурелъул гъос шаргӀалъул ахӀкамал жолечӀо. Гъос цинги цогидал жал диналъ лъазаризе ккужал лъазабулечӀо, просто гъойги ун, цинги цин тӀубан, цин тӀубачӀого гъодин хьвадиялъ гъолъги хӀасил кьолечӀо. Гьеб цинги цӀакъ кӀвар кьезе ккараб, ракӀ бицалъиги, чи согӀлъиги жакъа бугеб проблема гьечӀищха киса-кибго. Гьеб жо кутакалда шаргӀалде данде кколареб, гӀалайгьиссалам аварагасулги, асхӀабзабазулги, гьезда нахъе лъарал чӀахӀиял чагӀазулги букӀинчӀеб цинги хасият бугохъе. Гьелъ нилъеда гъорлъ цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун бачӀунеб нилъеда лъала цебеса санаца доб дин гьукъа заманалъ мавлид ахӀулебалда гӀодор рукӀунан гӀемер чи ракӀалъ эренлъиялъ. Жакъа гъо къояс къо далъулеб буго, цинги согӀлъиялъул, ракӀ бицалъиялъул гӀаламатал цӀакъ гӀемерлъулел руго. Аллагьас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул нух кквезе, гьес малъухъе хьвадизе, гьесул нахъ ирсилазул нух кквезе, гьес малъухъе хьвадизе киназе тавфикъ кьеги. Киналго Аллагьас ливаул хӀамдул гъоркь, гӀалайгьиссалам аварагасул шафагӀаталъул цинги макъамалда ливаул хӀамдул гъоркь махӀшаралда данде гьаризе хъваматаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.